Tenez, lecteur, souvent, tout seul, je me promène au lieu qui fut jadis la barrière du Maine. C'est laid, surtout depuis le siège de Paris. On a planté d'affreux arbustes rabougris sur ces longs boulevards où naguère des ormes de 200 ans croisaient leur ramure énorme. Le mur d'octroi n'est plus, le quartier se bâtit, mais c'est là que jadis, quand j'étais tout petit, mon père me menait, enfant faible et malade, par les couchons d'été faire une promenade. C'est sur ces boulevards déserts, c'est dans ce lieu que cet homme de bien, pur, simple et craignant Dieu, qui fut bon comme un saint, naïf comme un poète, et qui, bien que très pauvre, eut toujours l'âme en fête, au fond d'un bureau sombre, après avoir passé tout le jour, se croyant assez récompensé par la douce chaleur qu'au cœur nous communique la main d'un dernier-né, la main d'un fils unique. C'est là qu'il me menait. Tous deux nous allions voir les longs troupeaux de bœufs marchant vers l'abattoir. Et quand mes petits pieds étaient assez solides, nous poussions quelquefois jusqu'aux Invalides. Où, mêlés aux badauds descendus des faubourgs, nous suivions la retraite et les petits tambours. Et puis enfin, à l'heure où la lune se lève, nous prenions, pour rentrer, la route la plus brève. On montait au 5e étage, lentement, et j'embrassais alors mes 3 sœurs et maman, assises et cousant auprès d'une bougie. Eh bien, quand m'abandonne un instant l'énergie, quand m'accable par trop le spleen décourageant, je retourne, tout seul, à l'heure du couchant, dans ce quartier paisible où me menait mon père. Et du cher souvenir toujours le charme opère. Je songe à ce qu'il fit, cet homme de devoir, ce pauvre fier et pur, à ce qu'il dut avoir de résignation patiente et chrétienne pour gagner notre pain, tâche quotidienne, et se priver de tout, sans se plaindre jamais. Au chagrin qui me frappe alors, je me soumets, et je sens remonter à mes lèvres surprises les prières qu'il m'a dans mon enfance apprises. Je le revois, assez jeune encore, mais voûté, de mener des petits-enfants à son côté, et de nouveau je veux aimer, espérer, croire, excuser. J'oubliais que je compte une histoire, mais en parlant de moi, lecteur, j'en fais l'aveu. Je parle d'Olivier qui me ressemble un peu.